Мин пазох узаратчам позымның кӧріглерімні. Кирек паза, кирек паза пӧгіннең, хайдағ пӧгіннер мин турғысчам, паза хайди мин аны ит парчам. А минің пӧгінім мындағ: сығыбыл ахча узубазына, ахчаның узубазына толдыразынаң сығыбыларға. Тоғынарға читкіҷе иді, читкіҷе иді теені минің сағамғы пӧгін 100 000 салковай ай сай. Арса где-то пір чыл пазынаң. Я, 100 000 салковай ай сай, пір чыл пазынаң. Амды пӱӱн мин истіп алғам пазох пір лекцияҷах, кӧп улуғ нимес лекция, видео Уоррен Баффеттеңер. Ноға мин аны исчем? Позымны мотивировать полар ӱчӱн, я, чӱрегімні кӧдірер ӱчӱн, идергес ахча итчең сағыстарны алғыдар ӱчӱн. Ну, мағаа иди кирек. Мин позым позымны даа ӱгретчем. Уоррен Баффеттің чуртазын піди піліп одырғанда, хайди-да, хайди-да, ну, пілдістіг, пу кізіге андағ нимелерні истігі. Пір саринаң атархапчазың, кізілер постарының оңдайларын даа пӱдіріп алчалар. А пір саринаң мосчазың, чапсыпчазың андағ кізілернің чылғыларына, сағыстарына, я, олар ит полчалар. Идергес сағынчалар оларның иткеннері толдыра. Уоррен Баффеттің абазы андағ инвестор полтыр, акция киректерінең айғасхан. И ол пос абазы хоостыра ӱгреніскен. Че ол пала кічігдең сығара, пала тузындох кинделер хығыр, піди кӧп хығыр, я, аның хығырҷаң чозах кічігдең сығара полған кинделер хығырға. И ол кӧп хығырҷаң, хығырҷаң, хығырҷаң. 12 частығда аның пастағы позының инвестиция полған. Че аның алнында 12 час читкелек, алай 11 час читкелек ибе, ол инвестицияларнаңар кинделерні хығырҷаң полтыр. И сан-саниға салылған, мизі сан-саниға салылған полған. Вот андағ кізі Уоррен Баффет 11, 12 частаң сығара пастағы акцияларны алып алтыр, ол ӱс пе нинҷе акция алып алған компанияны, анаң, ну, и ниме, пастабысхан тіпче. Нимезі мин амды пӱӱн пістің 6 июль 2018 чыл, я, мин парим тоғысха, анаң тоғыс соонаң пӱӱн Асхыссар парарға кирек. Анда мині хығыртхан полғаннар 60 час толчатхан кізінің пайрамына. Кольчиков Максим. Я, анда мин сарнар сарнирға. Мині чӧптеннер, мин ынабысхам. Мында хынығ кирек парған, хызы Юля, Максимнің хызы. Олар чуртапчалар Тӧрт Таста. Асхыс аймағында, Тӧӧ пазында. Мин тіпчем, ну, килерім, сарнирым, ниме, сарнар сарним. Ол мағаа Юля хызы заказ иткен полған чахығ. Абазынаңар тимнеп саларға. Андағ сомнар хоостыра, ну, презентация чох, презентация тіпчезің. Сомнар изерізін кӧге салып чізе. Андағ ниме чох тимнеп итірген полған. Ну, мин итчем андағ нимелерні. И мында сӧстер хоостыра, тахпах сӧстері хоостыра мин аны пазып, ниме, чӧптескем, анаң Юля сурапча, син кил поларзың ма тіпче, сарнирға. Ну, в общем, сарнирға даа мині тоғыстаң хостинчалар. Ну, в общем, мин килем кем, анаң сурғам, нинҷеге. В общем, ну, 3000-ға. Ну, Юля тіпче, мин 5000 сағаа тӧлеп пирем. Ну, 5000 тӧлезе. Ну, чарабас пір кӱнге пар килерге, я, 5000-ға. Минің амғы туста пір кӱн 5000-ға турча, минің сағам чоғыл. Мин иди дее турбинчам. А мында Юля иди теенде, мин ынабысхам. Анаң пір саринаң сағын салғам. Оларның неке андағ ахчаҷахтары пар, олар пілбинче хайди. Мин дее санапчам, пістің, санапчам, ноға-да тадарларның ахчалары чоғыл. Мин ам сағынғанда сабаға даа сағынып турчам таң. Аха, тадарларның ахчалары даа пар полар. И раз Юля 5000 тимде мағаа тӧлег, мин сағынчам, ну, хайди, ам паза позымның паамны ам сағын салғанда. Паза андағ мероприятиені мин 5000-ның тӧбін тӱзірбеспін. Ноға там иди пӱгін полдым. Ноға мин мыны прай чоохтапчам. Хаҷан кізі позын паалапча, я, кізі позын читіре паалабинча. Алай паалапча постың тоғынчатхан ахча синінең, я. Ну, кӧрімге алза, мин чал тоғызында тоғынчам Хабарда, я. Минің ай сай парча 18 000 салковай. Ну, мин сағынчам, анда 18 000 салковай, 1 час минің турча, анда нинҷе. Ну, кӧмес, я. Пір кӱнге 3000 салковай мағаа ноға-да кӧп пілдірче. Тусаң, анда 5000 мағаа чоохтапчалар. Мин сағын салғам, парарым 5000-ға. Вот хайдағ-да мындағ ниме. Мына ол мындағ, орыстап чоохтаза, разовый доход, я, пір оңдайлығ ахча кірізі. Че парыс кирегінеңер чоохтанчатса, анаң андар мин мында, ну, мин кичее хаҷан кӧрігде пасхан полғам, пу недвижимостьтең айғазып. Орыстап чоохтаза, пассивный доход идерге. Ам аны сағын чӧрчем. Хайдағ оңдайнаң мағаа недвижимость ал поларға, хайдағ-да квартира ал поларға кирек. Абаканда пастағы хадылында хайди даа ікі пӧліктіг тура. Ипотекаға ба, хайди ба, ам чонымнаң хада чоохтас кӧрерге сағынчам. Андағ квартираны ипотекаға ал полза, анда первоначальный взнос, без первоначального взноса хайди-да андағ оңдайлар пар. Ну, кӧрінер. Анаң ол киректерді істес кӧрерге. Че харабысха чыл оңдайнаң кичее иирде компьютер тізінде одырчатханда Дзен, Яндекс Дзеннің аның анда андағ страница пар. И анда пасчатхан кізілерге ахча тоғынарға, ну, фрилансерлер, я, оңдай пирчелер. Анаң сағын салғам, анда оңдайлар, условиялар. 7000 кӱннің сай просмотр полза, 40 секунда. Кізі тексті хығырып тохтаза, я. И анда-да ол кізіге монетизация Яндекс асча. А ол пассивный доход. А мин тілепчем пу пассивный доход теен оңдайларының аймағын чізе. И ол минің ам пизінҷі пассивный доходтың кӧрімі пол парды. Мин тӧртті позыма таныхтап салған полғам, ам пизінҷі Яндекс Дзен. Мин хайди-да аны пілбеен полғам. Пизінҷі, я. Ну, алтынҷызын. Кичеегі чоохтазарда алтынҷы. Пазох пір кӧрім пар, пассивный доход. Мындағ банк пар, ой, сайт пар, анда стоковый сайт тіпчелер. Андар постың сыннарын, видеоларын пеер урып, андартын кізілер аны ал сыхса, идӧк анда пассивный доход алҷаң оңдай пар осхас чіли пілдірче. Аны кӧр кӧрерге кирек ох. Я. Ну вот, мин піди кӧместең, кӧместең чоох апарчам ахчадаңар, пӱӱнгі туста Уоррен Баффет минің темазы полды, паза Асхыссар сыхчаң чол оңдайы.